Ni takhuk tai bukhuk song ang phai sok paikha Tingoria Khowai, tamoni hinkha kothoma omo haino kami amchai Tiprasa amchaio pun khokjakmani kothoma khwnai naikha belaino uanama singsa pun, tamoni hinkha uram uram no kami Tingoria kami o jagao pun kwmalaimani omo haino kothoma, phiyaba tini Borkathal bazaro norok nugwi mankhana obo pun buma bo wngkha obo na, obo buma. Obo bwsa na? Mo masa, mo masa, bo masa, tei masa, tei masa kai? O bazaro bobo, bobo, bobo. Mo masa, mo masa khokjago, hwnkhe tei masa o tongo, ui, ui, bo, hwnkhe hajari masa tongo, hajari masa. Tini mang? Tini mang, manio. O, Borkathal bazar. Borkathal bazaro. Borkathal bazar manikha tini? Charta manikha. Charta? Tini charta, ma bwrwi. Mo masa, mo masa, bo masa. Hwnkhe tei masa kai hajari ni, hajari masa. Hwnkhe bumano, bwsano twlangwi dud chariwi chwng proman khai ma tukha. Mo iko bo bwsa kai. Khokjak ya na? Khokjak ya, mo khokjak ya. Hwnkhe bwsano twlangwi chwng dud chariwi proman khai twi ma phaikha ta. Aro iko bazar committee rok bo ako mai salai no twi phaikha ta. Hwnkhe noni pun a jaga o phaljagwi tongkha ba norok do kwma man do saimankha. Saimankha. Hwnkhe aro phaljagwi tongkha Borkathalo sabo information rikha ba norok bahai khe saimankha? O chwng o Sikambaria chini yangi no thanai tongo, mane thangwi naikha borok nukha sinikha. Hwnkhe chwng o phone khairkha chini yangi pun tujak tongo naiphaibaidi hin sakhe chwng thangkha ta taisa chwng naina thangkha ta. Borok khe Sikambaria thangjak kwma. Aro thangwi bahai nugwi kha? Aro hwnkhe thangkhe no chini pun bwsa aro khajak, ma bwrwi khajak nugwi kha, hwnkhe chini pun bwsano gana o phiyok riwi wngkok kha ta dud chakha khe no, o bok bo hinlai kha, mo nokni pun no iko, mon proman wngkha hinwi phunuk kha ta, i proman khe phunuk kha ta. Pun rok kunu phalwi rohmani kwrwi? Kwrwi chwng miya sari go emni no diboni 12ta o je kwmamani watwi phuru phailiya. Aboni pore phailiya hwnkhe chwng rutuk laikha yang Nolong hoite yang Tingoria, yang rutuk paima maliya hwnkhe chwng haino tini siring siring khe tongkha, tamo khaila pun kwma khai tei maliya hinwi no tongkha. Hwnkhe tini iko hajarini tuja bo tini Borkathalo naina hinwi thangkha kai nugwi kha bini khai. Hwnkhe chwng o phone khairkha ta. Pun nukha naiphaibaidi hinwi khe chwng thangkha ta. Hwnkhe pun aro kaibwswk nukha charta? Oro khe khajak charta nukha, hwnkhe chwng oro khai ko tuja song bai khe charta no, oro tinta pun kwtak tong ta. Hwnkhe o je pun je phalwi tongnai, bono khe norok tei do nugwi kha? Ang khai nugwi liya, chwng ulo thanai bo nuk liya. Hwnkhe je pun khogwi twlangnai ta, bono hwnkha hwnkhe sai do mankha sabo khoka ba sabo? Chwng abo saimiya, bo bo saya pun khongnai sabo bo wngkha chwng o saliya ta, hwnkhe chwng o saka, chini pun man phano, chwng pun phalnai no se chwng tabuk ko nango hin saka ta. Pun phalnai no. Hwnkhe pun phalnai no tiro nugwi kha? Nugwi liya chwng khe khai tonmani nukha ta dogano. Hwnkhe bokha biyang thangkha sa hwnkhe? Biyang thangkha chwng o phunuk liya, aroni bazar ni borok rok bo phunuk liya hwnkhe kha. Bazar committee bai le kok do salai kha? Bazar committee saka nong pun sini khe ba talang thangsi di hin sa ta. Hwnkhe sikok no kunu ma muluya? Ihi kun sai maliya. Ihi chwng sai maliya ang khai. Hwnkhe omo hai khe norokni kami yang amchai rogo omo hai khe uram uram kwmai tongo hai da? O ma o khe be MSA mas kaisa kaya se prai noita pun kwma kha. Noita gabi bo kwma kha, a boslo bo kwma kha, emo kuphung kuphung no se wngkha talango. O kerem merem khai tas talangya. Abono. Hwnkhe nini khe pun kaibwswk tong? Ani joto maktham no tongo, mo joto maktham no. O maktham khojak kha? O maktham khogwi ko tabuk kwta mangni masa talangjak kha, alka alka nokni talango. Nini pun bo jaga ni dalang khna sai de mankha? Abo khai ani khai o school gana, hwnkhe ko yango ko nolong gana jora aswkno ani pun thango tei kunja thaya. Sabo khokona kuno idea do tong? Ihi ang sabo sai se maya sabo thalang khan tami sasinai. Abono puila first je first mono i manmani. Tai kubun jora rogo je pun khojak dalang mani abo rok tai tiro man khobor do man? Ihi abo ki ko tongwi sin basi sorok tongo, i ko borok tongo, i ko bong pun bo kwmajak, i basi sorok ni. Hwnkhe nwng tini pun Borkathalo thangwi nini bwsa bo do loge dalang ma thangkha? Ihi loge talangwi bego se ma talang se bo. Bego tawo. Ani buma tongo hwnkha hwnkhe bwsa dud chari proman wngnai hinwi talang thangkha ta ang ko mono. Mane lukurokno proman khainani. Nwng do emne sininai. Sininai ang to sini tongkha. Iko mono bo chini babu ni no mokha ang siniwi no, o mo chini aro babu ni no hinwi saka. Hingke mokha ani khe mokha ang talang thangkha bego dawi. Hingke tuphuru kha ang buino se ma twi ri sugo. Hingke o je bazaro phalsala biya ko hai da aphro? Mane dora kun salaijak po wngkha painai rok bai. I ko pun ni dam khe borok sao. Bwswk rok? 14,000 da hamo bwswk bo dor kajak phu. Kai bwswk abo? Ma bwrwi. Ma bwrwi. Hingke bo sao mo pun to. Aswk pun ma bwrwi o aswk ko dam ko 10,000 khe se kwlangna hin tongkha po. Atin sao. O pun. Pun. Mane phat phat phalwi kwlangna. Ati hini sata borok. Hingke paini kisa late wngmani bagwi dwlang slabliya. Dwlang slabliya hingke bo sondeho wngkha hinta is mo pun khe sikong ni wngna. Abo bagwi no bo aswk khe dam kom khe phalnai. Dati phalwi kwlangnani. Ati hini sata. Hingke bazar committee no nwng sikok no romnani ba bo jagani tubukha, bahai tubukha, bazar committee no do sikok je phalwi tongnai no ri rohoka bahai tamo, a jaga nwng bahai khe romwi manliya bono? Ang no se nugwi liya hingke bwdai khe sai hingke swngkha, swngkha to pun to mankha, pun man phono chwng tabuk je phal painai bono se chwng dorkar hin saka ta. Phal painai? Phal painai to. Phal painai biyang thangkha? Biyang ang no se nukliya, biyang ma thangkhe. Hingke bazar committee, hingke pun khe bo jaga khai tonkha sung? Dugano khai khajak. Sabo daityo nai khai tonkha bono? Aro je ko o painai ni bisingo o malda rok de hingmo borok no khai toni kha ta jaga. Hingke phal painai khe chini borok do na kubun borok do? Borok khe sao chini borok no, ati sata. Hingke bazar committee nwng kuno pressure khaiya koi je phal painai no kuno rom maliya? Borok kun saya borok sa saliya ta. Hingke nwng pun la bahai khe pui phai phikha toisa bazar ni? Bazar ni hingke ma tongkha. Rang khai to iko aro iko ni je kagoj ni dam hini borok 200 ri di hingke 200 ri kabu kha ta. Bazar committee ni? Bazar committee ni talo khusi khai di hini kai phaikha ta. Mane teka. Pun ma mani khusi khai di. Ati sata. Hingke receipt copy rok doro hokha nono? Receipt copy khe borok sao ano lama norok kunu kasu jaga no omok somok. Hingka kai wngko di receipt copy twlang thani hini sai rohoi twi ma phaikha. Lama rogo kunu toisa police tala kasu kai, ati hini sao. Toisa sikok hwnjaknai se hini toisa receipt ri rohokha ta. Lamani bepar. O receipt obo do. O Borkathal tini na. Acha. Hingke tai pun kwmajaknai tai sabo sabo tongo? Iko tongo pun kwmajaknai phaibai de iko. Iko tongo. Nini bo do pun kwma bai? Ani hingke wngko puma mangnwi. Jottoni kotorma puma kotorma khai. Bwskangni sonibaro adino chwng nukhungni wngko mwtai khailai tongo. Sonibaro? Thanai sonibaro ta lai thangkha ta. Hingke aphuru o chwng o mwtai khamani wani walai rok chawi akoi se borok phaikha. Hingke teisa watwi segerwi teisa watwi phaiphuru hingke te seger phuru borok thamphuru khe sanja khe phailiya. Ani pun. Hingke mo borok thangkhana, thangkhana hinwi rutuk laisukha, bwsa bo pungsukha. Ani pun hingke mangnwi. Je tongmani maknwi? Ehe, je kwmamani maknwi kwmakhani. Tongma kha total kaisa? Tongma hingke totally 11ta tongo. 11ta tongo? Hingke 11 tongma bisingo maknwi thangkha. Puma kotorma thangkha, hingke bwsa khe kisa tabuk ada chakha chadrop ta. Bwsa gwnang mang. Bwsa gwnang mang. Hingke o punma kwmakha kainwi? Kwmai thangkha. Hingke rutuk laikha maya, sanja jora rutukha. Malaya, hingke u hakcheno puma khwnao hinwi bui sawi nai thangmani kwrwi. Hingke mo mano maliya hingke tani miya khe bini kaka song teisa kwmai thangkha. Hingke wansukha chwng mo bwtwi khe kwma khwna hinwi chwng wansuk laikha. Hingke tini hingke ditiyo baro teisa kwma sapkha. Ore kwma uno. Hingke u swkang bo mwnai himani nolongni chaita kwmakha. Punjo amang maktham, punjwng masa bati bati phu. Hingke chini oro totally kwmakha 10ta, 12ta kwmakha totally. Hingke 15ta? Oh, 15ta phu yang bul wngkha, sorry. 15ta thangjak phu. Total kwmamani? Total kwmamani. O tini je pun mamani jima bo? Hingke tini khe borok bini kaka song, borok Borkathalo hin khwnawi thalaikha. Thaka hingke bono borok receipt copy si rohorphu. Yang khe boni O receipt copy. Tongra de, obo lukurok kaham khe busi wngmano ang kisa swbai sai khwna rwsuano. Tamoni hwnkhe o kami wngkha Tingoria kami, Khowai amchai ni kwlai Khowai area. Phiyaba borok o bazar, je bazar o mankha puno, abo wngkha Borkathal bazar, tini bazar dina. Borkathal bazar o mankha. Phiyaba borok kaisa proof dwlang thangkha pun bwsa, buma song do aro khajak o je sikok dwlangmani. Hingke o bwsano dwlangwi aro phiyokmani logeno dud chakha, abo baino borok strong evidence evidence hai khe ba proof mankha, obo boni no buma, abo bai no borok ni pun hwnwi kaham khe sai mankha. Phiya ba takhuk tai bukhuk song o je bazar committee je tongnai rok, je pun phal painai, abono o je pun malik je kwmajaknai rok borok nukliya, biyang bo missing wngwi thangkha, kwmai thangkha. Phiya ba bazar committee rok borokno je pun phal painai no bo romwi je malik rok bai bo kok sarna nangmani, phiya ba bo kwmai thangkha. Phiya ba borokni je pun je jaga o Borkathal bazar o mano, o pun tubunani bagwi borok receive copy o bazar committee ni hoite 200 teka khlaiwi receive copy tanwi borokni pun no ma tubu pio, abono karwi bo haino o receive copy o norok kaham khe nai nai di, oro 6500 khlai rang boksajak nai nai di, 6500. Oboni meaning wngkha, o pun no toisa borok je kwmajaknai malik rok se toisa pun pai tubuma hai wngwi tongpikha. Phiya ba tabuk nainani thangkha khe Tiprasa amchai hindi, joto amchai hindi, kwbangma amchai no sikok agarmani belai no kunu kunu jaga o musu satta omo hai rok bo kwmao, pun do salbrum no kwmai tongo omo hai sikok mangkhor, tamoni khe buini haste rogo chwng nai naikha hwnkhe lama kinar rogo se Mizoram rogo chwng nai naikha hwnkhe belai swrwngthai, aro rogo hwnkhe lama kinaro se racks bosai rwo, rang ni drum ri rwo, aro rang dai kwlango manwi dwlang thango, aswk sikok kwrwi omo hai. Phiya ba Tripura haste o hwnkha hwnkhe mal mata lirwi, pun lirwi, musu lirwi, potirpo lirwi, nukhung kisa da hamsano, kisa da rang chukno, omo hai khe asa khaimani jaga o omo hai sikok tumungno agarwi tongkha hwnkhe o jaga o bazar committee phano wngthung, police naimwthang phano wngthung, tumungno omo hai sikok rokno strong khlai romya hwnkha hwnkhe thinango mal mata lirwi, omo hai khe kisa asanai rokni bwkha taibo bai thanai, taibo kirilai tonglainai pun rok rinani. Abono angbo lukurokno koyo. Jotono no tabuk sabdan tongdi. Borok wngkha sob somoi se chini mal mata kwmai tong hai chwng bwdwk khaile chwng tabuk rang puisa rojgar khainai bwrwi rok bo. Norok wngkha ba bwsani simi kosto kha lirnai, boikha torkha phat jakha dwlai thanai. Hinkhe chwng bwswk kosto khai rang chwng bwrwi rok bo. Chwng sak wngkok haino wngkok tongyawi. Tobo chwng mal mata ri phano chwng wngkok ma income ma khainai bwle. Hinkhe chwng tabuk se mal mata bo kwmao chini kunu kwrwi hinkhe no chwng bahai khe income khainai ba bwrwi rok bo. Hinkhe abono no, obo sikok rokno mwthaknani hinkha khe Tingoria amchai phano wngkha, noni kami phano wngkha, ba Khowai area phano wngkha, ba jekunu area sikok no mwthaknani hinkha khe sabo bisi obono naithai kwlai. Police rok mwthakna da kwlai na taisa bahai tamo wansuk no police rok inform do rikha. Riya kho rima khai. Ta porjonto riya kho. Riya kho ang saka bini kaka no phare chwng wngko thana FIR khaidi. Motang he chwngno wngko lama lama phano borok gari check khaidi hwnwi bini kaka. Haya kho baswi hinma bai se borok chwng road khai tongo. Ang khai sa saka bono phare thana FIR khainai. Police rok road khaitun, gari check khaitun hwnwi himani bo sao mwtwi hinwi. Khaya kho baswi hin sao hwnkhai ang nila khai tong tong hata. Hwnkhai Thinang rok, mane next time rok khlainai ja, police rok inform khainai ja. Khainai, bare bare hinkhe chwng khaisinai, chwng tai nasik tongliya. Tabo do noni pun kwmaman bo mankha, khawnai bo a jaga bazaro phalpai tongkhano hinsinani. Hinkhe abo si romwi maya kephelwi thango. Mane a kotor mana nai tong than si kephelwi si thang paikha. Bini kaka songbo aswk wansuk maliya a jora bo. Hinkhe yang ni borok bo kom hinkhe chini o Khowai ni bo borok kom hinkhe buini kokno borok accept khai ma twi phaikha. Hinkhe borok receive copy tuma hinkhe chaliya. Receive copy tuyawi borok phaikha hinkhe chwng taisa naithok kamo. Nijini pun se 200 taka. 200 taka riwi se. Tai oro receive copy o sio 650 khai sio. Hinkhe chwng se pai tuma hai kwlai tong bole. 6500 hinkhe obo hinkhe bini kaka bo buji maliya at kaisa. Saichung bektigoto bo bujuan budi chap maliya. Hinkhe chwng mudi mang mudi mang khai bahai khe chwng khai chini mal mata chwng rinai, chwng bwtwi khai rojgar khainai, chwng bwtwi khai rang puisa he wngkok khainai, chwng mudi bagwi se mal mata rio, tok takhum rio, chwng kunu siri maliya hinkhe. Tumuno omo hai wng tongkha belai no jwngjalo mane chwng onek jwngjal kosto, chwng sorok gana bo khaimla, sorok gana khai tonma bo sorokni bo twlang thango hinkhe chwng tang khai khaina hwno. Chwng mwtwi khai rijak mano. Chini kunu phano se income kwrwi wng thango. Sabo sabo khokjakha o taboni jora bumung da man? Chini oro khokjaknai, chini para ni khokjaknai Bitisoni khokjakha, Deboni khokjakha, hakai Monuni khokjakha, Robini khokjakha, Biromalani khokjakha, hakai Nogensoni khokjakha, Himani soni khokjakha, joto hoite pun. Prai totally 15 ta thangkha. To ajari rok tongo, aswk khe ang bo aswk saliya tongo. Tai rok tis maliya na? Maliya. Ani mangni khe maliya, bini kaka sono khe tak ditiyo baro aro mani kha. Buma bwsa twlangwi dud chama nukhai buiba bwswk tong buji khna Boro Kathal bazaro. Emne dud chari phano nijini pun no sini kamo. Sini o. Phiya ba lukurokno tai proof khai rikha dud chari oi na. Phiya ba lukurokno siko manjakna tongmani. Borokni naisingmungo ta. Tini bini kaka kaisa bul khai hika bo receipt copy tuya oi. Bini ekta proof chwng phunuk mali ang thangkha do. Hingkai tabuk bini kaka bo saichung mansung maliya, aswk brain no wngko khai maliya. Hingkai chwng abono tei manjakha hingkai chwngbo kisa kha tongthok kamo, tini kha tongthok ya wng thangkha ani. Tangwi hindi chwng naina, chwng bono ekta naina muchung suka, bwtwi khe khok, bwtwi khe tang, kun phansi wansuk maliya, bwtwi khe khok, gari bai da khok, bui sao Maruti gari bai khogwi twlangna, aina glass sona, gari pun pung maya. Hingkhe abono chwng ang saka bini kakano bo, phadi thana FIR khainai, borok gari check khaito, hwmai bini kaka gosiya, tongare baksa hi sao hingkai. Bo kaka bo kha? Iko. Oro pun je kwma. Takhuk tai bukhuk song norok nugwi mankha na o pun rokno khokjakmani tini Bor Kathalo manmani, phiya ba borok hwnkha khe sikokni mwkhang kisa phano nainani muchungmani sikok bomo hai khe tong, bahai khe khogwi dwlangkha, uram uram tabuk simi ya, oboni swkango bahaino oro pun kwmai tongo, bes khai o amchaio pun kwbang kokno liru, omo hai kheno mal mata lirmani bwkhaktwi nukhung kisa dwngno omo hai khe asalai rilaimani bisingo se omo hai khe khokjagwi tongkha thinango, kiri korong laijak sikokno, phiya ba tini Bor Kathalo je sikok a jagao je manjagwi mani obo tini romnani belaino chance tongmani, phiya ba abo haino hai keplwi thangkha, thinango naimwthang hai khe abo police rok bo haino obono nojor khaina nango, mal mata lirwi kaham khe sak sak nukhung hamnani ba sak sak o nukhung kisa do chukno omo hai kisa nai nango, nai nai di takhuk tai bukhuk song obo wngkha pun kwmamani obo kisa phunuk di lukurokno o abo. Obo wngkha khe, nai nai di, obono Bor Kathal bazaro dwlangjaknai buma, obo wngkha khe bwsa, obo do khokjakliya nogo tongo, bo bag bai daui dwlang thangkha bazaro, er pore o bwsa bumani dud chama bai teibo proof wngkha bazar, joto lukurok bazar committee hindi joto aro tongnairok saimankha obo sikok khogwi dwlangmani, hai khe bo malikni o pun hwnwi, omo hai khwlaino borok tini o puno mankha. Tongmungno o puno maya khogwi manliya hwnkhe do borokno rang napai akopai baksa potripot khai paikhamo, omo hai patimung, ang taisa kok salainai o kamini borok rok bai, borok wngkha mal mata lirnai rok, phiya ba tabuk jora twi borok police no kuno complain khaiya kho, police no information riya kho, aswk sal kwdwkma romwi borokni oro sikok khokjagwi tongwi bo, obono borok bai taisa ang kok sanai. Bai nini bumung wngkha tamo? Ani mung Junu Debbarma. Nwng le noni kami o pun rok khokjakmani Ani ni pun kwmaui ko Bor Kathal manwi o. Oh, o nini sina o bwsa chao mani bwsa je dud chai. Age rok twi kwma kha omo hai rok? Hi, tin ko kwma khe sikang bare kwma kha buini khe kwmai tong bai o, ani khe miya kwma ta. Miya puila first. Miya puila first kwma khai. Hingkai iko o hajarini borok rok thangwi. Nini pun do mankha? Mankha. Hingkai phiya ba sikok no hingka do rom manliya tai. Rom manliya. Japhano nono yaphano tongma haino pun se mankha ba, abo chair khangkhe do mankha mo. Nwng khe bomo hai wanso sikok no romnani nangsugo na bomo hai? Atwi ni wngko or hini chwng pun manma bai wngya chwng sikok mana nang hini chwng aphuru salai khe. Hingkai abono arono borok rok no nwng pun man thangkha de tamo twlang di. Atwi hinta, nwng pun mankha hamkha hinwi. Tabo noni sikok se manjakliya hingkhe, no do pun chwng sikok je manjakna nango. Pun buma soho, bwsa soho, to se sikok dolang thangkha bahai wngnai. Sikok do yokjak le. Ha, yokjak bo twlangnai, twlangnai taisa phainai, phaiya tong. Bo phai twlangnai te, twlangnai te taisa. Keno thana rok thanda police rok no. Abo wngkok khe ma salai nai ta, police rok no thang ma sai nai ta. Nini khe pun ma bwsa? Ande, masa iko kwma o, miya o. Masa. Gagi ko pun khai to joto maktham tongmani. Tongma khe tinta. Tinta tongmani masa miya ta kwma kha buma. Hingkai maliya hingkai no mo agini hai nagi thai kwma tai maya hino naijaya ta hingkai o wngkoni hajarini wngko tuja song thangwi naikha hingkai mankha hingkai bong aro borok phai sabaio pun ma bwrwi Bor Kathalo rom tonkha. Nai baidi, hingke chwngbo chini bo kwmai tongma ba hingke thangkha hingke chorop samani khe ta. Bono karwi tei kunu tiri kwmai yango? Pun bo, bono karwi tei musuk rok kwma o. Musuk kwma o? Musuk bo iko hajarini kheto khai tonma se kwmai thangkha. Noni police station bo jaga? Ingko o ta, ingko Baijalo. Baijalo? Chini bo thana Koilanpur da kwlai ba. Koilanpur do Baijal? Koilanpur singna bla. Koilanpur. Taka Khowai di kha. No waisa phano. Thana Khowai di jak Koilanpur ni kaisa wngkha. No waisa. Chimo Koilanpur bo saimano, Khowai bo saimano thana. Do noni Koilanpur phangkha ba Baijal phangkha. Waisa phano thangwi sailai kho do no je mal mata lirnai rok. He thana chwng thana o kaisa phano thangwi ko ta thana FIR khaina man. Asa khaya da. Asa to khaio, khai phano borok bo aswk chini bagwi kunu sak tariya bagwi bini kaka abo bagwi da thana FIR khaina ma khaya wngkha. Ang to bono saka phari, chini to belai no mal mata kwmai tongkha phari thana FIR khainai. Borok gari rok complain khaina, gari rok kasutun, gari check khaitun hinwi samani bini kaka khaya ko hin hino. Hwnkhe ang aswk nangya ko hai ta? Hwnkhe aswkno bare bar kwmai tongo ang bono saka tini bo sai bo ta tongra di bachwi hin sao hwnkhe ba ang bo tongwi tongkha. Mane no bo ekta rang khoi dalam hai se. Hwnkhe chini mo to borok hino, gari check khaidi, gari check khaidi hino. Gari check khaina le tabuk chini u wngko tingwi wngko chini o lama bridge khaimani. Aro hwnkhe kisa sipangwi ayang yang kakhlai tongkha. Hwnkhe ang bo rubber bagano pun khabo, rubber bagan bwsa bwsao ang pun khabo ma bwrwi. Ani kwmai thangkha hwnwi tei mangni kwmakha hwnwi wngko dwkhwi bandho bandho kaiwi khunta bui ayang yang rubber mahya guriwi ang aro khao. Hwnkhe sajak khe o swkang hai thanai wngko mongolbaro khai ang bagano tongo. Hwnkhe Maruti gari phai bung wngkha phaio. Emne 12:30 bajikha. Hwnkhe ah jagano pun bisi gerogo. Hwnkhe ang is moto wngko Maruti gari bai se romo hin khna kisa kisa bui tai tei sabo. Sikok khongnai rok. Hwnkhe no ang ah bagano bagan dogolam tongtwi ahai khe katia khe naha naimani borok khorok bwrwi gari no ongkhorwi yang kaisa yang kaisa ah bridge wngko baimani sorok baimani naikhlai laio. Abo teisa repair khaina bagwi chwng objection khaijak. Borok kaham khe khaiyani bagwi ta. Hwnkhe kakhlai thama khe yang yang gari lai drop si. Hwnkhe no aphuru hwnkhe no wngko yang kwnwi yang kwnwi naikhlaiwi borok taisa gari o kalai phio. Hwnkhe ang uansukha morok wngkhe pe oro line o pun rok je bagwi da. Borok ba thangkha rwra romkhamo 12:30 jora tongkha. Hwnkhe abono je nwng nukmani. Mane kisa bwkha sondeho wngkha. Sondeho wngkha ta. Hai kaba sorok swnamna phaima dangkha abo. Sorok swnamna phainai rok dangkha, na kebo mo khongnai rok dila dangkha hwnwi amo kisa katia kha namani hwnkhe ani bwsla sabaikha. Ani bwsla hino, ma CC camera thepmani. Nini CC camera le bwswk chalwi nukno ba babu hwnwi ang khe bono. Ma CC camera thepai nai hinwi sao. CC camera le nini camera le kwrwi na tabo kamio. Kwhai kwrwi kho. Hwnkhe bo CC camera pai thepai rio no ma hinwi sao. Nini CC camera le bwswk chalwi nukno bo babu hwnwi ang bono swngkha. Sira abo nakha aswk. Nini la twi kwma? Ani kwi ko kwma khe, kwma wan tini Borkathara nahar phaile khe ta bui sawi. Nini khe chwla da kwma bwrwi? Bwrwi. Joto bwrwi mang da kwma? Bwrwi masa kwma oi kwmya kwma o. Bwsa gwnang. Bwsa gwnang. Bwsa bo da twlang jakha nini khe? Bwsa khe twlang jakya, bo ma simi si. Hwnkhe tini ma wngkha nini? Tini kwma wngkha. Hwnkhe miya watwi somoi beng thaka thaka hwnwi naitugwi maya. Nini khe kai bwswk tong phone? Ani pasta tongo. Pasta tong na? Pasta tong. Hwnkhe iko masa miya khokjak ta. Miya khokjak kha ta na? Hwnkhe tini wngkha kha, hwnkhe ang hinkha. Sikok se, phone wngkha khokto hwnkhe sikok beng thaka hwnwi khe tokhan swngkha. Aro ta, hwnkhe hino. Ang thango, chwng huchangni thango, hwnkhe hinkha. O phone o khe sabo khai mwrwgwi tong sa bono? Abo khaui ko borok haino tong tong ta ping pang kebo kwrwi. Borok haino borok wngwi tong ta phan maya hwnkhe otwi hino aro borok rok. Nang pun mankha hino, ani pun mama bai wngya bwle hino khe tophan hinkha. Hwnkhe atwi bai le wngya hwnkhe a sikok biko biko beng thaka. Ang khe naiya muchung tokha. Nini bo rang narwkha oro? Narwkha 200. Nini bo 200? 200 narwgo, hwnkhe chini ang khe nasa naiya hwnkhe oro. Nwng bo domo hai risi copy man? Man phaikhe. Hwnkhe je pun kwmani khorok bwsa aro je aro je malik? Char jona, char jona. Hwnkhe char jona ma kaukha? Char jona ma kaukha. Charta receipt? Ba. Hwnkhe saisi maya hwnkhe olo khai. Bui sapaisa bo saisi mangla khamor bo. Tora tongna swnajagya, bui naisi saimano so. Nai je tabuk tai bukhuk song, khorok bwrwi ni pun kwmamani receipt copy jotono omo khe racks thepajak, phiyaba bro si pun paituma hai wngsi broni pun kwmamani si, obo wngkha Borkathal bazar committee rokni process, broni poddoti, broni technology, broni scientific. Phiyaba abono karwi bahaino soi soi broni pocket ni rang narwk mankha 200 teka khlai narwgo bazar committee, phiyaba tumungno rang hwnkha do narwkha thikno, phiyaba borok hwnkha khe muchungmani o sikokno romnani, phiyaba sikok o jagao romjakya, laitia mirik hai keplejak. Obono swngmung jorani news, tamoni bagwi omo hai wngna nang, Tiprasa amchai rogo kwbang kokno uram uram siniya nukya phaiwi berai surai wngo, phiyaba mal mata kwmai tongo, obo thinango mwthaknani bagwi nwng ang khorang tisa nango, police nai mwthang rok bahaino kaham khe duty khlaina nango.